Уӕрӕсе дарддӕр ӕххуыс кӕндзӕн Хуссар Ирыстонӕн. Финансон программӕ 2018 азӕй 2019 азы онг сфидар кӕндзысты хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Иумӕйаг къамисы уӕнгтӕ документыл кусын райдыдтой абон Цхинвалы. Хуссар Ирыстоны хицауады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ инвестицион программӕмӕ цы мадзӕлттӕ хаст ӕрцӕудзысты, уыдоны номхыгъд ныридӕгӕн цӕттӕ у. Куыд пълан кӕнынц, афтӕмӕй республикӕйы дарддӕр араздзысты фӕндӕгтӕ, ног дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕ, скъолатӕ, спортивон ӕмӕ хиирхӕфсӕн комплекстӕ. 2010 азы онг Уӕрӕсейы бюджетӕй радих кӕндзысты 4 миллиард сомӕй фылдӕр. Уымӕй размӕ уал Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон рӕзты программӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ нӕ бӕстӕ радих кодта 9 миллиард сомӕй фылдӕр. Къамисы уӕнгтӕ куыд радзырдтой, афтӕмӕй ма куыст цӕудзӕн амалхъомдзинад, туризм ӕмӕ энергетикӕ райрӕзын кӕныныл. Уӕрӕсейы рдыгӕй иумӕйаг къамисы сӕргъы ис хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Хлопонин, Хуссар Ирыстоны рдыгӕй та хицауады сӕрдар Пухаты Эрик.